Shout out, Asli Daglak. Antonaa i aya amin na so sampiling Shout out sa Paawan, Asli. Yan sa Norta ha vlog, pwede ka sa Norta ha. Sa Walo page, Norta ha. Kami full live. Kaya short video niya sa Norta ha vlog. Norta ha Facebook page sa Walo. Abi Paawan. Arit kano bolo kami ka. Matap ko rin yan. Jas Paawan, Makalay, shout out. Na iyanto na da pd palaw. Pakang na adn bo sa pikil ko ni. Ngkana ko sa panglag so sabnar kangkari. Na ding ko. Lalo na tapi lagi na wala mi kadi ko dn na kangkaborodan so sabnar kangkari. Kaoman ko dn kaborodan na ktas so di ko sa ino sa panengkowan kapilagi na wala mi kna adn balang taksal. Iyanto pamanas ka pala, iya pasangan ko. Para sa gitara. Bon sa tabiyan ni sarindaw ni usanam magkalondang sanam magkam. Lontanam sa lombang radan kam sakam di lagadong di gendeng ko. Ladoman na di mangi sa kasaken na genya. Isa den tangi panamambo isa sa kaleben sa garing saken ko pagam. Na iyanto ka siya sa pangambigil ko na nakatambi. Ilawin to ikadaman na sa kapagoya ka sangkidal kaya ko na sa utang na mangangarem mako na ya bon pangan. Na isbang nga na doyang ba ko makaw sa balang balain ding ding ko. Lalo na na kapamigil wintoy ding ding ko. Lalo na na daman na tayan ko na ko dan na pa. Kanasen di kangodan di ginawa ka mangangarem. Mako na ya bon mon na karam na koyog ko lembimbay na sambalag ba. Lain dai gandang ta sa paganay na ya bon so Ilan na sinan ko walay. Okasan na pagangan pagsandim oto. Kambalingan na tigan na dadan na pagang pangkuan nga adan dan lan. Bisa dan olawan dan malawa. Igan matasan. Paganay na niya bon so sambanilan na sinayang pangkasan na pagadasan. Nangayaw na ko kajuno na kagdalama. Dadan na pagam na pangkon na kaadendem na isa dal lain tadakon. Matambong na di na di ulan na kabiyan ni sarindaw ni mani payasi baya ko sa mambasag. Kna ko na i kapila na sana sa i kalimaka sa kamundi lagado nga di pudade Lanonan na odi ka na akamambana aden sa api bilang ko ngani ito galing so tiyapde ko. Lanonan na iyari ta so toladan ka aden bon sa pikil ko iyari ko malembeng so salengga sa Ulo de kabasi sampa na ulang kamapasi daw na gandinga yari takutan malembeng so lantana sa sang ulo de ko sabang ko rintangan kabasi sampa na mangkombo sa ka madi daw na Ulintang a oga ida sang aya pnala pnggdang dang obon sa maridong na de nomolan ka marilay so inantana so kagdam ka nanang ka matay so pinangulan de ko tanonan ka adambo Kato, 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 kato. Karondang apiya niya ko kompanto ni sakit tambal. Ngabili ka sakit o dalam ina na kapagonotan ko dn kakangkinaya. Di sa lagad na palawiyan ako tapan na ringan. Doroto na ika pinalato kay katangasa. Kanggaring a benda pasadi benda ding diri di na pangkin bena. Dan torna ugay jaya benda layak kakinasal tasampi bonasa. Saguna na dani bukay ko siding. Ngada ko sa ikam binalato kenari mati may gugulingan ya ako ngada pingka na mama papasido ko kon sa loso da pili kami ini. Lalo na na ugain saya menala sampe kon sa saguna na ya ako kakinasal tadanang kakabayani ini. Baya ko na sakit a manga bili kedi, didi didi na kawana ko suli dudi, didi didi na bi manga koso, rintangi didi, didi didi na temo sumaya taden, didi didi sa piyan mega, gota doa na didi na makapapatunin, dawa pikilan tadi, didi didi didi. Kapila ginawa lami ga umanesa, o isa na gandeng kali talo ini, didi didi didi, didi didi, sakit, ka na ginaki. Dagan ka na di tabang kiragonaya kambalingan ko pansona ke segi segata uring. Deng ko, lalo na kasonodan ko ini a iding. Deng ko, lalo na kaya bo kapangonotan i kanggiginawa ko dn a niya tamo na ini a ikana kasisang ko. Kaya kapiyani sanggo ko na mangalo a pake. Segi sega maliligi sa tondog di, didi didi na maliligi sa sago maiding. Lalo na na yani na kamsela kapiya na idaliding sa lendo seding. Didi didi na ding sa matenggo na timpo na kapanenggo na mayawid ka kulawas ka malawas sa tampujo a minukit sa lukisan di. Sila api dering na dering ulan na padan na butegan pengadin di tekan tanggal kingan sangkadanan. Daunin sin na kaginan na Walang kasaki boy man, walang kasukal sudi, di pakakokan, baring da panasukod, kagina ena, kaya kudan sa bandingan, sisa kawan. Palo penggedagedasa, ya dende tahun dan nganaka, pano kaya kanggulan, nagi segi segatau. Ade ko. Lalo man, naigilang, metudan, sana kambang. Masinatago sa doroman na diya supayo. Sa masori masonan, kadalo de pen sisi pen na talang sendatan nangon, na sakit ne kowa, nin na gandi mata aga, nin na samangoda pen sibanan. Masuk ka pagkanta, may panananan na mangkurang ka maganta pagkapitas. sa abokol, da di kagawai, da sa marido, na kagol, kamatay so napi, na mula so kalde, kamanan na kamarilay so, o ginan, tana ya inden, na kagalapan, di lagon di pagmamalian, di makuran, na si isang ko aden sa ginawa, di pandala, alakawan, di na kesa, agis, kata, kakagina, si ginawa, amadiringay, isa, Ogi maya sa alam ko, kadi matapo, apo, oringanay ina kesa, agis, kata, uri maya sa alam ko, kadi ako dareta, asari ga, sa idari, salan, salan, sa, amate, gawa, kanopan, nakangasiran, Waka makalalasit haw. Kapag minahal mo ko patutunay ako sa'yo. Kapag nagkatuloyan tayo, pinapangako ko sa'yo. Kung sino man ang haharang sa ating pagmamahalan, wawalisin ko ng balang ating daraanan. Nakahanda na ako sa kahit anong mangyayari sa buhay ko. Basta mahalin mo lang ako. Nakahanda akong mamatay at pumatay alang-alang sa'yo, Kor. Kaya ngayong gabi, bigyan mo ako ng dahilan para pumatay ako ng tao. Ipakita ko sa'yo kung gaano ka kaimportante kay Mister Lato-Lato. Si Pato, to. Naka mga anak, gani ko patay sa nyawi sa bako. Gani yan, bulo, ginawa ko. Ari Abdul Ali, shout out. Ari Abdul Ali, shout out. Kanya ba kinaamon ko sa niya ba kaya baka nati ko mga mani sa mo sa niya ba na padayon din. Pwede ko rin ito magkaroon mo kakabayogan ko ang mga kamuti ang buwak na galo-galo mo sa mga ginawa. Sa kanya pambatayon ko sa kaya kagiginawa ko. Apiya ako pamatay na tolo kiniginawa ko sa ka. Langon-langon a tago prata mga babay na pandayon de. Sa kawat ikay na rin na ginawa ko. Antes mo makinig ko, di ka na mamawag na rin na ginawa ko si Cory. Sa kamambo, pamagarga ginawa ka sa akin, pero ka na rin na ginawa ko. Kalo-kalo makausot. Betul. Ang babae niya, kasarina na pamikiran na maganda sa mga kasakit, di malubog. Katambal ini, Sugagi Yusuf. Niya so nana paglas sa Columbio. Karinding karaganding na makabayo nga sambaligi na uwa tamando. Ya ko reka pn sa banding sa makaway ka sambal a madari gandam gandam sa kalidar na ginawa sa ipambanding ka gulay sa manguda si sanggopo. So tigin na sa ginawa di niya lati na mamula ni salang ka sa bukol. Matag ka pamikir, iya lati na mamula. Andri di salangga sa bukol, da pabangan na mampamon sa malido, kanan na kamatay, subi na bukol. Di, matag ka pamikir, iya lati na malambang, so pamomolan sa bukol, aya, di pangandang, sinataw sa tulunan. Andri di, so kakanagugulang kamari, da isu ginanta. Dala da ka manam. Kanan da mipikiran ka, ya latan ka na mamula, mbabatalo ka panisiyan ka ipamula na upama ko ka lupa, siya sa ginawa ko ka, niya dembam mana so lupa, mata ka na niya magasa na moya ka sa pinamula. Ito, mga bombasi. Mata ka kumamangasa, masabura na biti ako. Upama magugulan, nakapagiragira, natangol sa dulon, sa mata, iso pinamulay. Ami ka magugulang kapayongan ko sa gagaw. Sugal na mbalat na taw sa lulong ng kasalulong sa limo ka na sama sa banang ka imatang magasa mama. Ya pong baso magasa, maundir di hindi. Muyag sa pinamula ka mapanggulaon sa tuli mama. Sila tulato. Ibagangan sinipan sa mga mapita. Anini, aden kon sampalin na polo tatatelas na aya na pagambungan na aya ko makatalas si maya sa ginawa ko na sa gusol na magusol. Indi, kamatag ka pamula, ato na katalembang niya ko rito sa dalam madapun makatumiding. Andri di, kagilayan sa laga, ade sa parini na pamili sa langgaman. Ugin papataya na sa kimi manggalandan. Tingkayan na gula, mikanan bebantang, dapur makatumiding, ade sa parini ka, polo tatatelas na yaka, pamikila. Indi, siya man a makatalembang, ato na makapamula, oda pn a makanguna, di na pn a makatumid. Indi, aka pnggedageda, kapangula, mangkugi. Katawan ko pamikir, sinamondog da iga, minika da tana ka pamili sa langkaman, aya ko mo langkaman, di langkaman, di ginawa, adi ni kira pansaligan ka sa gusol, di na magusol. Abu Dhabi, Saudi Arabia. Indi, dala nira kamadang ka siya mapimpil laga, siya na makatalabang, adi sa parin ko, ipasang ko sa laka, andi di, upama ka ketasan, ato pagaganing ko na di ko matagketasan, o di malilang adiki. Ato armen e bitiyan ka na ako na pare. Di ko matagketasan, andi di, kena ya macam kabujudan na pali, piliyon na pansudan, kadi ko alang-alangan, saki makaketasan. So di aday sa parin ka a di man makapagosol ka matawa ako kematas. Na ba so langgaman ko a posaka a langgaman. Ka aya kapagkalagi a langgaman i okoga. Inelo ko a langgaman. Posaka a langgaman kapipandayan a solo ka sinadsalam a lanaw. Mapiya gari i pangetes na tago sandolon angka di ko mataketes ni aday sa parin angka na di ko kandoli ando di balilang sa di kita ni abe pangampungan ko a sagosoli na magosoli polo tatatelasan. Saki makatelaso na di ka juga mamanda i mangoda si sanggo ko ka mapiya di katelas ko kalago na tantelas ko na sampinong sa sagonan na kapapagilid-ilan i magasa ginamama. Pagitong ka ng kori. Ka magitong ako mabo, ka makingketa sa tadan ni anay sa parin angka. Kada pon pagiling-iling i pambabata don angka ni ka kete si sanggo ko. Sangat. Saban-saban na rin ka di ta makinantangan. Lando a masin ko di makalodang i basa ko na lodong ko panatan sa kaori ko sa ini kaya ko ron ka sa ipa. Katarima so di diri temi-temi mama. Hala, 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 hala. Kasi sinasangan ko i bata ka ginawa ko. Kagilang katawan ko dito sa ko sa kadanang ka adeng kaluman ka. Mabo kaya kapikir, kaya mo ko no tari bata kapikiran. Hala, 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 hala. Umang ko kasilapan i ginawa ng kakori. Mata ko mapangasay, mabo kawari pini. Matira kita patan, maliwanag i sulong. Di ko ipasambala sa ilugar. Ako di ka kayo ng kakori. Hala, hala, di bata. Di pernah di saguna, bata ko mapanganon sa kadugo ni sulat ko kanina naman tali ko ba, katinindagan ng kutang. Tuwa ni sa ukulong kanina kapagawin ang kain ng tuwa na bulan to. Hala, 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 hala. Kanogo-nogo ni buka tinindagan ng kutang. O iri papatayan na ako pupunta-manan kasi sa kasabat na lang. Apya katawan ko ni tinindagan ng kutang. Ani di na adeng puti na kusan. Aya ko ni andi. Lami aya ko pembulan. Aya ko pempaginaman ang temiting sa bulan to. Mayang sa barato kaya mananggap sa tutungan. Di manguras si sanggogo. Hala, hala. Hala, hala. Hala, hala. Hala, hala. Ani di kaya ko pagiginawan. Lami ko ka apalan. Usaran na bulan to. Lami ko ka senatan. Tinidagan na kutang. Asal kapagawidan. Rumi-temi temamamu. Hala, hala. Hala, hala. Hala, hala. Mura ka pangandam ka benar ka matuwa ko. Siya bo sa pangingili, siya bo sa pagsandangan. Aya ko na lagi den. Hala, hala, aray. Benar mo mama na buka kami sinadar ngiri bukit. Keluar kami sinadar ngiri ito ni kada apa. Wag magalit sa trabaho lang ito lang personal. Apa ini man sa kipan karena importante ang nagmamahalan tayo. Alam kong may asawa ka na, pero hanggang ngayon lihim pa rin tayo nagmamahalan. Hanggang kailan tayo magtitiis nito? Ay, Na pesikan ka. Pati abang ko nonto kano kapakasawit pa. Di ka bosan mataw mapatimor sa pero-pero. Na ka mangandam ka di ka maligarasa na iyog ko, na ka gamot penan sa COVID-19. Sa kami di pakatunay kay pandikan sa baso. Di ka may paas ko matagang, ni paas ko bibiya ka ko po. Ang buka ganto ang kuska. Amay ba ka di sana magkaloma ko pera pag-aso sa wali. Odi bo ka nagkaloma ko na makagil ka bo ni paas ko, sa ka makagil ka bo ni paas. Igira ka man na misis ka, may man ni paas ka di ka man kasabi kaya tama na ko man ang ka. Nainom ka. Ay, mapasang di ko mandiya ini. Magkatalinta, magbukan sa mana ka, makuli ko sa wala, may ina ka makarambo na yung isang gopo. Di ka kaina rin na. Makaya sa maka, salta mambo santo, siya bo sa pangingili, iromba alara, aya ko kalaginan, omana bo ka kamis, kagantoa sa mapiya, aya ni kasondilingan, na sarampinan to, na ganang pagkadal. O sin sa pampunto sa na aya ni nanalagidan na kami sa mimbo di ko di. Di ko kasomaligan, kamalog ko giliteri, di ko gin kasaligan, kadala na pansisipen, koto po paseka kami perpanablakawag, yani kaselaselan, di ko na kasomaligan, di kami sa mimbo di ko kamalog ko giliteri. Kano panganay winto na tagosa, dolo na nakatimpo na isa ko na. Mizali na sa oni, ya ko oni sa gona a kami sa sigi-sigi. Omana bo ka kamis, kasaligan a benar, kamambabatal o nengka, langon a nakatakaw sa kami sa sigi-sigi. Sampai mo sa sagona a kapapangilay ilang kamapiya mangira oni. Pagkagamang-gamang sa babay. Nasanti ka agad di mana pangilay ni Unian yan. Tumaka sa pero ka na yung sa kinin ko sa steam. Ay, ay, sito. Di gini nga tagosa. Dolonan. A kalimolimo ka bo. Saling ka sa pikir. Kakambayo ka ko sa kasama ko lintang a bayo. Bayo ko manga towa. A gemaramba sa reka. Ya manga gamanggola na kapagokitan ngka na kanogonogon ngka. Aden ka loman ngka di. Aya na pala bayo di. De, ngandi nga matolak sa mapanto. I makambama sa ganti, tatap sa masamili, i makakan sa sulagan, na maya ba kisang uko diri. Adi ka na panotolan sa ginawa ko. Garibon na kamata kamaka sa mama. Siya bo sa pangingilin, na totong a minggawa. Manakule na buta, mama si buring ito. Ogi di papadayan na ako na mama mala. Kasi asa kan sa banalay. Kona ko pagilmo sa ilmo sa kagari. Kona ko kasagari, ibarat a patogel a panginto, ang pamogari po na matawag manto. Saban-saban a inen, ana taring di so pikir, tao man-oman a magabi, di den ira makatolog o di ako nin den a masandeng. Labi o pagkapita, kalamotan ban sa walay, panagatak ka na lo ka makakalendem ingge di langon a lingga ko niya. Kona ko paputosa. Di den a makaginawa. Di ako nin den a masandeng. Aya nin a ayatan. Da ko nin katigalian na ulian na kuni. Di ako rin a giginawa. Iposan ka sa gona, tinolonan sila sa ikapinanikan na uli sa dato a maungangan sa rani ng kalidumi. Enang gasisan sala sa daluta di natamok. O Ogaid di mo ko ri. Di ko kapagilman sa ilmo na kanggaling i ginawa ngka ko ri ka adn kaloma ngka. Aya ko panaranggilan. Masogat ako na bayo. Bayo ko manga towa. Sa adn a pndadodado na adn di makadado. Adn pnsakosako, adn di makasako. Sabaad a plbagan na sabaad a ploosan. Aya dn dowa panodan. Gowang kano masaka. Aya di makambasaka, pimbasaka ni sanggokod. Ingat ka, wa. Di ka ro na ba. Di ka kagiya sakiyan niyan. Oman a bo ka kamisa, kamisa, sigi, sigi, sa timpo na isa ko na. Amin ka ka ibobol, ibobol sa gona, kakap ka o tlo gay ka mapiya di di ltbin ka smaling sa binarin, o smaga di sabl a mamali pikilonin ka masingalaw itonin. Ani di di di, oman a bo ka kamisa ginawa ko kaligon, daron ka pinayanin sa maya ba sa ltb ko. Ani di di di, nabi dn o pagonga ka kaliyan ka smaling ka manga slay onganin. Mona ompan a iyo ba. Labi o pagkatowa. Wag ini sa latawa. Labi o pagkatowa. Ka mapiya giya pangopon. Ka manipisi o pisi na nanayo sa bota kami katowa sa mapiya. A manga slay ni penin. Masla pino kali na mangogat sa timbangan a makoyag sa tibay. Udi. Ay, peri, peri. Pungit may peri. Kagiya sa ginawa, siya sa kapagabaway. Mani na kasumili. Aya ko dn a lagid a ibarat a pagasa man a minsan potan. Na gaboko dn a sabot i kalilang ko. Kasi ako sa kapagoni. Aya mapiya pagoni. Oman a bo ka palaya papagdang mona ka amin ka kaibobol. Magalaw i ltbin. Amin ka kapagonga na matiyuke. Gonganin. Amari mo kasi bagas. Amin ka pagalugan na dabong ka bidaya isa may na sinandumi ini. Aya ba mapiya bagas, bagas kasi. Dapotan na ka amin ka petapayan. Petapayan, petapayan. Amin ka petapayan. Tapayan o sukir. Apa ini pa na tapayan ko na matero ko. Tapayan o sukir. Kung kakan mapita. Ka mapiya iri na namin kangina kami sa tapay bagasa sinuputan. Kalabi upagapangan. Ka mapiya iri apa ni? Ibagasa sinuputan. Ka magkakal na mangka. Labi o pembubugan ka ayalo na makakani mana pendalo-dalo na makatindeg-tindeg. Puna kay kalamu to pumera mo sa ginan niya, penarwa. Amay iga pinubuga sinaputan. Marapa ko na katakan, boss. Ay, ding, ding. Yaning kapuralimbang. Sa unang ko dapat ito ba, so ako kapagkuhan-kuhan. Pamudot ako. Ding, ding. Ay, di sumilipan. Sa umana ko kasi. Di ako ni pagsalingan. Kalimami sa talata. Ya, tira na matuwa. Matuwa na nasiral. Amin ka penggaseman. Di uteng anak gasem kapanong ka kamalan uteng. Ding, ding. Saan ka wagkalipa terakan tarasa. Golanang. Galang may mapiang pelalan. Ang matuwa na siral kamalan uteng kami. Matikla masabal. Apiya ini bang dolan i ulanan a senangan. Ang bawal lagi sa senang. Kagila iyan i sa alga mikatowa sa mapiya. Apiya di bongga semen na semalga sa maliga ka mapiya kay di kolorin. Di kaya ka ni gasto. Nopang kasi kori. Iyan i pnggiginawan. Mapiya di ko kagasm. I manga tnda iyan i dn. A di pnggigkasipatan. Ka oman a bo ka ginis. Apiya mikokolngks. A di pnggigkasipatan. Mabo ka pakalongan. Apiya mitili-tili. bago pongi. Sa ngaran ta ka bnar. Ogaid i papatayan a siya sa ginawa ko a. Ada lang daga ka mana. Kapiya di ko koran. Adi koran pamikir ka mapanalima ko pon. Apiya di titi. Ay, ini pasal ibarat. Ikarino ko ska sa mino na pangki ina na mino na pangki ama kalimbang a ginawa ko. Ka ska i patindagan ko a sigay na dalam pa ko a para mani sa ingin sa nalulog a panatan o ikarino ko ngka a didi. Ya, bebang tangan na, sa dolan na kari kena ya ni salag. Pelamin ko sa Pkowaan ko sa bitiyala i ginawa ngka ko rka a saya kalondangan i mangoda si sanggoku. Ikalimo ako ngka, londangan ako ngka. Sangko ska salaman sa idolong ko so ganding a aya ba i ko so kolinta. Ko tatago madalo, kaya ko giginawan. Panasan panalaga, da niyan kapagokiti i mayo manteng a wagay. Aya ko giginawan, ibarat a lawas a aya ka malimo poda penali langon a lingga ngka a didi. Ding, ding. O ikalimo ako ka dangan harasa. Doronan. Ari ko mata ka ganatan. I ginawa ngka ko ri, o di ko kakolintangan sa kangoda na ginawa i dalodog a dalikan. Kaya ini pasal ibarat. Pangaloman ko ska sa di man mandara ino ni mawalis ka ni kori. Aya bebantang a bnar. Kapamili ka sa hotel, ondo ka pagkawin. Kaya inggaran di ka sa di kakawin sa kita. Pangitong ka. Masuk ko na sa mga kanya, mangalok-alok. Pangarap lang. Alam kong madilim ang landas na dinadaanan natin sa taon. Pero I promise to you, kapag magliwanag nito ay dadalhin kita sa tuktok ng aking tagumpay. Matagal ko rin pinapangarap sa aking pagkatao na sana ikaw na ang magiging pangatlo sa at ina ng aking mga anak. O, inaamin ko may asawa na ako, sweetheart. Sa katunayan na may apo na ako ngayon. Pero mula noon hanggang ngayon, wala akong ibang tao na sinisisi kundi ang aking sarili. Araw-araw, gabi-gabi, tinatanong ko sa aking sarili, "Bakit ako isinilang na ganito? Bakit ako ipinanganak na ganito? Saan ako nagkamali? Saan? Bakit ibang pinakasalan ko samantala ikaw ang mahal ko?" Ari, ginawa ko, maso di ko makasukli. Nato ko sa minato, arapon sa minangurag. Tol, panahon na para pasukin natin ang kuweba. Kahit na alam natin na may aswang yan, huwag ka matakot. Isipin mo, aswang din tayo. Pamambiyaran ko sa makisa. Pagitong ka dn kori, iyang karakapaitong a, iyang karapandoyog, da kapagopi, alaga, sa nakamagalang-alang, kasaki, beka, ringan ka, mapalanding akong ka, sa mayo, batang gawagay. Ang ding, ding, ding. iyan niya, ago kagedam ka nilinggar ka taman o manga daya ko dn. Pembago ka silapan, di manga ginawa ka. Andi, indi, ori ko makalapal, di sa mila pipikir sa dalam a ginawa ko na masoya ko manggola. Apiya di tondog ka, na tago sa dolonan, makapanganganona, sa mapanggugumak ko, inawan ng kakori, kaya dambiri ko tigan. Dambiri ko tigan. O mago ka silapan, di pinda ko pan na bibil, ya ko lorong ka lagi na, na mata bibil a wata, katasan po ni bibil, ameng kasi sanggoko, aya ko ka lagi na, pakiring ka sa wata, a makasan, sa makan, na makan, yam, yam, ko. Berari ko magangga sa ginawa ng kakuri, umado ka kilapari, manga tandayan ka. Mabo ka gadam ka. Lagi ginawa ko. Umado ka kilapan, mapura na pangagalan sa kena ko. Dari kena ko katenggaw, makusawan-sawan sa di kena ko namuso, dari kawin kena-kena, sa tiruan ng kapur, makasakit ang mama. Siyata mo naman sa minangura. Niya mo naman so team so anta so tao. Niya ba sa magana mapita. Kumangko magkano minaba kinabibil ka. Piya peko magagaya no sa walay tingka magayat si misis. Ka makiyagi si una mata ko. Ami ka kemana ko no makiyagi si uko. Ako bala sa una pagkong kayo ko tingka. Si misis niya kana ka umpedalo tiko daman sakit ko. Ina maka di ing kemana makiyagi si uko. Ko bala sa una pagkong ka. Tiko areng galogor ko. Tiko galogor ka tiko galogor ka di pungutana ko nengka. Tiko galogor ka remon. Tiko ka galogor ko mena si kori ba. Basa masa ampa ka kori ba. Tiko mi kara-kara ka magura ka roma na pereng kapan. Tiko misis. Saboti ka tiko. Sa kamar lagu ka butaga perago sa ka. Kori a magabisa mama ka di kegir pagabita sa kapamantiyan. Mana minangir na tiko sa nirong ko ibon kori. Ike na tiko magagamawa sa aki. Nyata ba imatay anak ko nagkakasar. Talagang na inlaba ko kikori. Kaya tiko pagkiyo ka sa di ka kalabihan. Katanodan ka mo sa kinakawin sa kita. Ini pangosiya to sa paginongotan i mama amin ka matola. Onotan i sogoan a mama o makakapiya sa balay-balay. Ingi nggolan ko basta. Iko simple la. Ingi ka so kapemberak-berak ki kori. So kapakatali. So manga perfume. So kababalkasan. Na sa ko na mambo sweetheart. Makatalikod na ako ng kamera yan. Niya bantang, niya ko karina mingini talikodan ni misis sa kasangolan. Amin kapakan ako na tiko da ka na sa manga ka kawan ako na kana. Nakapasanga pa na agar ka basta to, may kapiyan niya, tumalikod. Amin ka magabi mo na maragkang gula. Kami kasi sa kanini sa manga, sa akin mo na tumalikod. Kato may kapiyan na ginawa. Di ka naman sa kating ka makasangol ka sa makatalikod. Mana mo ka pagkangga, baka kinakon sa kanay bro. Pamaman ka katarman ako nangka. Apay ka kani kaluman kailangan niya ba style ko para. Kahit sa panaginip lang nag. Kita makambagya. Nakaw na ram kadita malimbo kadi ako na mato sa babay. Niya ba kinasambo na kaluma kontono na. Ini kasambo nin sa aki, kapadsugay. Ini kapadsugay ko na sa babay. Ano ba naman bo kapadsugay, pagkadsa kita pakambuka. Kapadsugay, padsugay, pamakal susal ding. Na, og sa tabang, ati ko na ko tabang, kena kami galing bo sa kapadsugay kami bo. Kaya mata kan to pagkadsa kita, mapi amor minana, minura. Ya, ba, suara ko niya di beda tetra, minigis. Ina bagi isu na mata ko, mikigagandam ko saka. Minigis den, minigis den. Solono manga mata ko sa ponambo kani kori. papi. Apo nambo ki mahal ko. Minigisan, minigisan. Salono manga mata ko. Sa apo nambo kani ko rin. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where I belong. My love, my love, alian. Ska bo man i mahal ko, ska bo man i mahal ko, kori. Na, lain ka. Hindi mapikilig ka sa ran sa kami, di ka rumang. Pagkay di oras ka, tadi ko makasukuli. Pagkay na sa akin, pagkay na tao ni. Ini bri-bri. Masuk ko na pinapaligayan kita kahit minsan. Alam ko parati kang umiiyak sapagkat ako pa rin ang nasa isip mo. Ska bo i manisan ko, ka mapiya kinambibi. Ska bo man i mahal ko, ka mapiya kinanggongi. Ska bo i kalingayan ko, ka masla i baligin. Ska i di ko kalimpangan, ka mapiya kinakilay din. Kalo-kalo bo papatayan, pakandang ka sa niya so wala ko. Papagsampay sa lka o bolawan ko, ka ska bo i manisan ko. Kori. Ila ka papatayan. Metro bottle, importante ya, kahit minsan lang maligaya tayo. Mapiya makabi. Metro masih tahu, apa sa pene? Apiya ko pngganatan i ginawa ngka kori, sangko ska ganatan sa ibalatan a lagat a malingawi kalodan. Sangko talikodan sangga mangga makapanggaya ka i ginawa ta, darman ko sa lka iya tarpangni-ngni, darman ka nano na tapo. Kna aya kapngganat i di ka katonodan, di ka kambalikan, angkaya traba mataya, kna bali ay kakiwatan. An sila silap ka pandri manggoras si sanggo ko mata ka maka sa mama ama patan sa mandi. Mata ka ko pngganat niya paso ka pngganat, mapayag sa kendingan, makodap pnatman, makobali ko bongan sa tadem ko kanikori. Last ball. Last ball sa packet. Hello, hello. Apo man ka para sa volume, sa boss ka para ginis ka para. Suara namin natin, binaba. Pasa na suara ka para. Ito ba, sweetheart? Ay, mangko ba ina tinggi pamoni. Di ako katigla ni karoma ko makakapakot. Kung inan misis. Impipiya ka man sa kapala ko. Matay ka sa mana tig iyan a piya makadowa polo nggibo ko karoma. Bagang ko roma to ni mami ka ko apo ni sa.